Esiteks, ma olen idioot. Mäletate, et ma värvisin oma kuradi pidurisadulad mustaks, et nad nagu ei näeks nii roostised välja. Selle jaoks ma kuradi lasin neid relaka küljes selle traatharjaga puhtamaks ja mille peale ma pärast tulin, oli see, et ma lõhkusin kõigil 4 piduril ära need fucking kummid, mis seal silindri ümber on või mis, jah, kolbi ümber on, kolbi, mida iganes. Ja nüüd mul on kõik 4 uut kolbi ja kummi ja kõik paranduskomplektid. Teeme täna need korda. Siis kuskil seal taga sitahunnikus on kooparull on siin. Lähme rullime millalgi koopa, et täna vist veel ei viitsi. Siis seal on karteri tihend. Vahetame täna karteri tihendi ära ja paneme uue õli sisse. Ja õlifilter on ka kuskil. Igatahes teeme põhimõtteliselt valmis ära selle, siis on jäänud siuksed väiksemad asjad, et mis seal raskesti koliseb. Ja siis võiks neid istmeid ka millalgi vaadata. Praegult siis hakkame asjaga pihta. Mis mul siin siis on? Mobiiliõli otse Prismast, sest ma ei tea õlidest mitte midagi ja ma ei võtnud kõige odavamalt vähemalt. Ma võtsin mingi mootoripesu vahendit, laseme veits seda õlist puhtamaks, kui see aitab muidugi õli vastu. Siis uus karteri tihend. Ma ei kujuta ette ka, kuidas ma selle vahetatud saan. Siin karbi sees peaks olema kummi ja õlifilter, seda on lebo vahetada õnneks ning 4 ühesugust karpi, mis siin sees on siis kolb, pidurikolb ja uus see kummitihend, need ma ära lõhkusingi. Liuguritele uued need kummid, neid ma vist ei hakka vahetama, ei ole eriti mõtet. Mingi väiksem kummitihend, nende liuguriti katted, kummikatted, mida iganes. Libesti. Ja uus see ka, kuradi, kus saab õhutada. Ma igaks juhuks võtsin sellega uue, siis ma saan kõigil ära vahetada ja siis on vähemalt kindel, et kõigil on need korralikud. Aga ajame nüüd selle auto siis siia sisse. Ja mingi murru niidukid ees, ma ei tea, kust need tulid. Ja mul on mingi räige nohu, ma ei tea, kas ma olen haigeks jäänud või on kevad ja mul hakkab allergia hittima. Igatahes sõidame siis sisse ära selle auto. Mul on auto lakku tühi. Sain pidurikolvi kätte, kuna ma olen loll ja täielik imbetsil, siis ma lasin siia sitaks palju piduriõli maha lihtsalt. Ja ma võib-olla peaksin midagi sellega ette võtma. Igatahes, nagu näha, siis see vana kolb on ikka päris rõve juba ja oli ka viimane aeg, et ma need ära vahetan. Eks ma proovin selle sinna sisse saada. Selle jaoks on kuskil mingi special tööriist. Sellega ma peaksin saama ta sinna sisse kruttida. Kuskil oli mingi plaat ka selle jaoks. Jep. Ja teoorias see peaks õnnestuma. Eks näha, kas praktikas ka edeneb.
ma jamasin just liiga fucking kaua selle fucking ühe suppordiga. See ajas mind nii närvi, pluss ma lõhkusin ühe uue selle kummi ära, vaata. Põhimõtteliselt ma pidin selle kumm tuli tegelikult panna silindri niimoodi alla, siis panna siia õigesse vahesse ja siis silinder sisse suruda ja mul läks sellega liiga fucking kaua aega. Aga ma saan nüüd selle esimese pidurisadula alla tagasi panna ja siis saan tagumistega hakata tegelema sellepärast, et ma lõhkusin ühe kummi ära ja ma ei saa teist esimest nüüd teha. Nii, sain nüüd kõik pidurid korralikult korda, kõik 4. Sellega oli see väike jama, ma sain uue tihendi. Aga kuna ma olen üksinda siin, siis keegi ei aita mul õhutada, nii et ma panen taha rattad alla, tõstan eest kõrgemale ja hakkan Carteri tihendiga tegelema. Ning ma olen hetkel praegu Twitch'is live'is, nii et kui te mind Twitch'is veel ei follow, siis twitch.tv/Johannes-Tiitus. Ma ei tea, mis seal kirjutatakse, ma loodan, et mitte midagi roppu. Aga hakkame Bemiga edasi tegelema. Ma lasen nüüd vana õli siit välja ja peaks seda Carteri tihendit siin vahetama, aga mul pole aimugi, kuidas seda teha. Nagu täiesti null. Äkki kui ma lasen sillatala sealt poltidest alla poole, siis äkki ma pääsen siia ligi. Aga sest et ta tuleb ju siia ette välja. Näe munni kaamera pealt. Tagant siia ette välja. Ja I have no idea what I'm doing. No. Käest nüüd lõpuks ongi veits lasen tal õli välja valguda ja siis teeme veits puhtamaks ja panen kokku tagasi. Ja igaks. See toimi. Aga vaatame, mis seiske siin allpool on siis. Mootor seisab siin praegu mingi puuklatside peal ja ega siit altpoolt väga ei näegi. Põhimõtteliselt ma panin niimoodi, et ma panin tungi sinna alla, käigukasti alla, lasin sillatala lahti ja mootoripadjad lahti, lasin sillatala alla, hoidsin millegiga mootorit üleval ja nussisin selle lahti. Kuradi roolivõimu punkt tuli ka lahti võtta ja siin oli mingi miljon fucking polti. Aga lahti ma ta sain, nii et ma teen siin asju veits puhtamaks ja siis tuleb kokku tagasi panna ja siis loodame, et jääb päev parem. Nii, kell on nüüd saanud märkamatult mingi 200 öösel. Mul on lõpuks seal all kõik valmis. Panin isegi põhjakatet paika ja nüüd tuleb vahetada siis õlifilter ära ja uus õli sisse panna ja ongi valmis. Keegi helistab mul. Nii, lõpuks on kõik kokku, õli sisse. Vaatame, kas pill üldse käima läheb ja mis häält ta teeb meid. Kõik välja. No, mul pidureid ei... Türa, mul ei ole sidurit ka ju praegu. Vist ei lähe käima. Nii, eile ma jõudsin täpselt nii kaugel, et ma sain kõik kokku ära ja nagu nägite, siis käima ei läinud, sest akku oli tühi. Mul panin õhtul käima, läks ilusti käima, kõik toimis ja nüüd me hakkame vaikselt pidureid õhutama. Ja valmis ta ongi. Põhimõtteliselt ma olen saanud kõik tehtud, enamus, mida ma olen tahtnud teha. Pidurid, kõik tehtud,
kõik tihendid, mida ma tahtsin vahetada, on vahetatud ja nüüd tahaks ainult istmeid, turvakaart ja värki veel teha. Aga selle kõigega on veel aega ehk näha ja ma arvan, et ma pean ikkagi difri lahti võtma ja kasti alt ja vaatama, mis seal on selle kuradi kolinaga, mis seal viga on. Aga üldiselt järgmises videos lähme ketsi tegema. Kui ta muidugi, mul siin vahepeal midagi ei juhtu selle autoga, ma lähen veits sõidan taga ringi, vaatan, mis hääli ja asju ta teeb. Et kui kõik tiimis on, siis järgmises videos lähen ketsi tegema. Aga kui tahate näha, kuidas ma ketsi teen, siis vajutage kindlasti seda subscribe nuppu ja pange see kuradi bell peale. Ja niisugune lühike see oligi video, mis võttis aega sitaks kaua. Aga jah, mis seal ikka, followge mind Twitchis, vahepeal siis teen mingit pelasi seal CS-i või siis Forsat või Drift 21 tahaks nüüd proovida, ma ostsin omale. Ja ongi kõik minu poolt, nagu alati, like, share, subscribe ja näeme fucking järgmine kord.